Tere! Täna räägime millestki, mida me näeme taevas, peaaegu iga päev. Just nii, jutt käib pilvedest. Lähme koos sellisele väikesele avastusretkele ja uurime välja, kuidas pilved tekivad ja mida nad meile tegelikult ilma kohta räägivad. Kui sa Eestis elad ja aknast välja vaatad, siis jah, tõenäoliselt näed sa pilvi. Mõnikord on need sellised kerged ja õhulised nagu valged sulekesed ja siis teinekord jälle suured, hallid ja rasked katavad ära kogu taiva. See ongi meie tänane kõige suurem küsimus. Kuidas ikkagi saab vesi siit, maa pealt, üles kõrgele taevasse? Et sellest aru saada, peamegi oma teekonda alustama siitsamast maapinnalt. Pilvede loo mõistmiseks peame esmalt rääkima milleski, mida me oma silmaga üldse ei näegi. See on vee täiesti salajane, nähtamatu teekond. Kõik saab alguse meie päikesest. Kujuta ette, et päike on nagu üks suur soojalamp. See soojendab vett järvedes, meres, isegi taimede lehtedel. Ja see soojus muutab vee nähtamatuks gaasiks. Me kutsume seda veeauruks. Ja kuna soojaur on kerge, siis see hakkabki vaikselt ülespoole, taeva poole tõusma. Nii et, mis see veeaur siis on? See ongi tegelikult nähtamatu vesi, mis on õhus meie ümber, isegi praegu, siin toas. Kuigi me seda ei näe, on see alati olemas. See on nagu vee salajasene olek. Okei, ja nüüd jõuame kõige põnevama osa juurde. Kuidas saab sellest nähtamatust aurust suur ja valge pilv, mida me kõik näeme? See tundub peaaegu nagu must kunst, eks, aga tegelikult on see puhas loodus ja teadus. Vaatame selle samm-sammult läbi. Esiteks, soe õhk, mis on täis seda nähtamatut veeauru, tõuseb muudkui ülespoole. Teiseks, seal kõrgel taivas on väga-väga külm, nii et see õhk jahtub maha. Kolmandaks, ja see on tähtis, jahe õhk on nõrgem ja ei jaksa enam nii palju veeauru endas hoida. Ja mis siis johtub? Neljandaks, see nähtamatu aur muutub tagasi pisikesteks veepiiskadeks, mida me juba näeme. Ja kui miljoneid selliseid piisakesi kokku koguneb, ongi meil pilv valmis. Sellel protsessil on natuke keeruline nimi, kondenseerumine, aga ära lase sel nimel ennast üldse heitutada. See tähendabki lihtsalt seda hetke, kui nähtamatu aur muutub tagasi nähtavaks veeks. Lihtsalt aurust saab jälle tilluke veepiisk. Nii et iga pilv, mida sa taevas näed, on tegelikult hiigelsuur kogum pisitillukesi veepiisku. Ja kui pilv on ikka väga-väga kõrgel, kus on külmem kui sinu kodus sügavkülmas, siis need veepiisad hoopis jäätuvad ja pilv koosneb hoopis väikestest jääkristallidest. Nüüd, kui me teame, kuidas pilved sünnivad, saame tuttavaks 3 päämise pilveperekonnaga. Mõtle nendest nagu erinevatest peredest, kellel kõikil on oma välimus ja ka oma iseloom. Ja esimene perekond on cute pilved. Vaata pilti. Need näevad välja täpselt nagu mingid õrnad valged suled või nagu keegi oleks pintsliga kõrgele taevasse valgeid triipe tõmmanud. Cute pilved on kõige kõrgemal asuvad pilved. Kuna nad on nii kõrgel, on seal alati jääkülm ja just sellepärast koosnevadki nad ainult jääkristallidest. Nad on nii õhkused ja haprad, et päike paistab neist tavaliselt kergesti läbi. Meie teine perekond on rõngpilved. Neid oled sa kohe kindlasti näinud. Need on need suured ja kohevad pilved, mis näevad ühel ilusal suvepäeval välja nagu hiiglaslikud vatitupsud taevas. Enamasti tähendavad rõngpilved ilusad ja rahulikku ilma, aga neil on ka teine, palju võimsam pool. Mõnikord hakkavad need sõbralikud vatitupsud kasvama aina kõrgemaks ja laiemaks ja tumedamaks. Ja muutuvad hiiglasliksuks, tumedaks ja natuke ävardavaks rõnksajupilveks. Vaata seda, see on tõeline pilvede kuningas, suur ja võimas. Rõnksajupilv on tegelikult äikesepilv. Ta toob endaga kaasa tugeva tuule, paduvihma ja mis kõige ohtlikum, välku ja müristamist. Nii et kui sa näed sellist pilve lähenemas, on kõige targem minna tuppavarju. Ja meie 3. ja viimane perekond on kihtpilved. Need on need pilved, mis teevad päeva halliks ja sombuseks. Nagu keegi oleks ühe suure halli teki üle terve taeva laatanud. Kihtpilved on üsna madalad pilved. Tegelikult võib neist mõelda kui udust, mis pole päris maas, vaid natuke kõrgemale tõusnud. Tavaliselt toovad nad endaga kaasa sellise pikka ja rahuliku vihmasabina või lumesaju. Väga hea! Nüüd, kui me tunneme erinevaid pilvi, saame õppida midagi eriti lähedat. Kuidas pilvede abil ilma ennustada? Pilved on justkui sõnumid taivas, me peame lihtsalt õppima neid lugema. Selleks peame rääkima õhurõhust. See sõna kõlab võib-olla natuke keeruliselt, aga tegelikult on asi väga lihtne. Vaatame koos seda pilti ja saame kohe aru, kuidas see kõik töötab.
Mõtle niimoodi, siin vasakul on madal rõhuala, siin soe ja niiske õhk tõuseb üles. Ja me just õppisime, mis juhtub, kui õhk tõuseb, eks? Just tekivad pilved ja pilved toovad vihma. Nii et madal rõhuala tähendab pilvest ja vihmast ilma. Ja nüüd vaatame paremat poolt, kõrgrõhuala. Siin külm ja raske õhk hoopis laskub alla. Ja kui õhk laskub, siis see justkui lükkab pilved eest ära. Uusi pilvi ka ei teki, see tähendab, et ilm on selge ja päikesepaisteline. Nii lihtne see ongi. Nüüd sa tead seda saladust. Kui sa vaatad taevasse ja näed seal palju pilvi, siis sa tead, et tegemist on madalrõhualaga ja vihm võib varsti tulla. Ja nüüd on sinu kord. Sa oled nüüd tõeline pilveekspert. Vaata kohe praegu aknast välja. Milliseid pilvi sa näed? Kas need on kõrged kiudpilved, kohevad rünkpilved või hoopis see hall kihtpilvede tekk? Ja mis sa arvad, mida see tänase ilma kohta ütleb? Aitäh, et sa minuga koos pilvede maailma avastasid.